Tanaugaring tama na masupog kay Pading Al, budak kay Karen, kay Jimmy, budak kay Yelsigang halat. All right. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa man partikan mundo. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. sa programang Morning Hirit. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Aramon tanaw mga tukangan, mga Buena Manong Report. Hali po dyan sa Nuwas, kay Ban Mega Force Patrol. Buena Manong Report, nanginginot Al Armario. Good morning, Paringal. Boop, go ahead. Buhayan mo. Salamat, Pade. Good morning. Kulang nagpapartisipar mo niyan na mga estudyante sa selebrasyon Kanibalong Festival. Sigon kay City Councilor Alan Ranyola, bako man kaya gabos na eskwelahan, tinugutan ni Legazpi City DepEd Superintendent Danilo Dispi na magruluwas para sa na magiling kan mga aktibidades kan Ibalong. Nagkampira sa ng high school an turugutan for security reason kan mga estudyante lalo pa oras kan klase. Kaso udma alas 2 sa primerong show kan Ibalong the Musical. Dengan ni kabanga sa capacity kan ICR Bitano an iya o nagiriling kan Ibalong the Musical. Magayon ang show kan Ibalong the Musical dahil digdi maukudan ang istorya kan Ibalong asin pag-inspirar sa mga Bicolano, lalo na sa mga jóvenes na may istorya ang agi-agi kan Bicol and maging proud sa history kan Bicol. Kaya lang dapat isa puso, kaya lang yan, kulang. Importante ko ta na madalan ini, lalo sa mga kakian. Alagad, yun nga niyan, kulang na partisipasyon kan mga estudyante. Maging sa opening kan parade, ako naman notran, kan may naging Agosto 7, kulang man sa mga estudyante. Kaya nagkukusog mo niyan ang luya sa teamwork kan city government as in DepEd. Expected pa sa state presentation na kulang ang mga estudyante dahil unbida baga sa state presentation mga barangay. Kung kaya pa may patakaran baga sa DepEd regarding yan na ngayon pag Monday to Friday dapat focus sa leksyon, dahil ano man ang mga activities. Tama. Baka iyan so rason tama, yan, di ba? Di pwede yung ba para rason kung limitado. Sana tinugutan ng mga estudyante na mag-participar sa mga activities kanibalo. Yung pagsukaya tangani baga, biyalyo tang Sabado giraray ta. So, Biyernes ito, dahil pwede maka-attend sa mga teachers mo na estudyante bilang guest naman sa programa. Tama. Ayun, so problema eh. Kaya may rason man so DepEd official curriculum ninda, di ba? Na siring ka yan. Kaya expected pa yan lalo sa state presentation na ano ba dyan, mga estudyante man. Correct. Pero barangay ang bida bako mga estudyante. So yan sabi pare ang informasyon digdi sa luwas Al Armario de CGB. Salamat Paringal sa report. Mientras tanto, yan ang concern ko niyan na mga panahon dahil dapig ba para pa hiril aralakaw sa mga estudyante, mga tugang may kinaraman dyan sa mga bagay na yan dapat na focus sa endang mga leksyon. Yan. Pero pag Sabado, pwede sila makalawas sa eskwelahan. Karen, good morning Karen. Yes, good morning, Good Henry. Atab naman na pinagtuunahan kan lokal na gobyerno kan Legazpi ang initial na preparasyon sa nag-adang-adang na Albay District Festa sa Septyembre 2 asin na 3. Ang Albay District Festa ngunyan na ang Good Henry, siliga ng mga barangay representative attorney Amore Rex Saneses kan Legazpi ang magiging executive committee chairman niyan. Mantang si Mayor Hisham Ismail kan Legazpi
and masilbing honorary chairman kan Albay District Fiesta Committee. Kinonfirmar man dito ni Committee Secretary General Darlito Perez Jr. na ilalawos sa Petsa 2 na bisperas ang civic military parade digdi sa Maybel Amor Subdivision sa Good na sa City Hall matapos bagaining day malawos kanso nakaaging taon dahil kanso bagyo. Apera kayan, napag-ulay-ulayan naman sa primerong executive meeting ang pagkakaaging stage digdi sa may City Hall para sa mga halipot na programa sa pakikipagtabangan man sa Parokya Katedral ni San Gregorio Magno in honor sa iya manakapistahan. Bali sa ibong ka nagpapadagos pang ibalong festival in close coordination naman dito ni ang komitiba para sa seguridad asin mga programang mangyayari sa Old Albay District Fiesta bilang fiesta official ni San Gregorio Magno. Okay. Yan ang report, Karen Ala, DCGP. Salamat, Karen, sa report. Basta Morning, Henry M. Tuloy-tuloy ang mga balita. 20 makalipas ang alas 5 din pagkaaga. Jimmy, nasa linya. Mandubang kita sa 3rd District, Canalbahay. Jim, good morning, Jim. Hello, maray na agad BBP, maray na agad sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, Ilinan Sarkaso Udma, sa Barangay Kag Manaba, sa West Coast UAS, and Technology Vocational Educational Training bilang community-based training program. Proyekto ni BBP kan Provincial Government in partnership kan TESDA, kung sainan katuyuhan kay ni, yun na itong daing kakayahan na makapag-isilanin mga 4-year course and mga i-officer na mga short-term courses na nagpuon na kaswapon sa Albay Farmers Bounty Village Extension duman sa Kagmanaba sarong oportunidad na pwedeng makatabang sa saina para pag nakatarapos may hanap buhay lamang sa site na may kakayahan silang makapagtrabaho o kung may oportunidad na makapag-abroad dahilan sa in situ ang mga ini once na nakapasar sinda ta BBB. Okay. Ining mga short-term courses na ini iyuan solar night light in post lamp installation, hair cutting, massage therapy, asin iba pa. Ang good news padigdi sigun kay Mayo ako Governor Noel Rosal dahil ta presente naman sa Governor Noel Rosal, Provincial Agriculturist Daryl Boyne Consejo, TESDA Provincial Director Mariglo Makabuhay Sise. Taon-taon i-converter na ini o idadagdaganin sarong oportunidad pa ta BBP i-converter ini into community college. Bangunta si Gobernador Noel Rosal sa entrevista kan DCGP News. Na magagamit nila anywhere. Kung makikita mo sila dito, even abroad. Kaya hindi po na po ng oportunidad and magpapasalamat sa FESDA sa sinipaganita. And this is only the first phase month. Ang pagkusa is ipunta yung community college na makakikwa ng kasi mga 3-year courses o 2-year courses. Na talaga sa pagiling ko, niya ang kaikuhan para matapos sa pinakawataan ka. Sa mga nakatapos physical high, pwede sila mag-specialize na English. They kung imposible, no? Nakulong ako naging pandalikat pinanasa-approach. So yan ta BBP, tulong kurso mo na all about relation sa agriculture na mo na. Ayun. Okay. Good. Ayun yan. So later on magkakaigwa na nin community college yan sa arayon kaya bagay ni ta BBP dahil ki signal ki Telcos ingwanda ni Gobernador Noel Rosal na maluway-luway na magka-araksyonan ang mga bagay na ini. Okay. Yan ta BBP sa mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Henry M. Sa mga dagdag na report, mga tugang hali po dyan sa Ruas. Mientras tanto, dumang kita sa kinamugtagan po ni Angel Mustasa. Angel, good morning, Angel. Yes,
Good morning, VP Henry. Good morning po yung mga paraantabay. Naiuli na VP Henry sa Barangay Bunker 1, Legazpi City. Ang lawas ka itong nagadan na 43 na parasira. Oo. Kaya natang nawawara VP Henry matapos na maglawod Lunes sa Ninaga. Ini VP Henry ang pinagkonfirma sa tuya kasubanggi ni Alcalde Hisham Ismail matapos na magtaon naman sa iya VP Henry ni feedback ang mga otoridad maging-an mga opisyal kan Barangay Bunker 1. Basta duman VP Henry sa opisyal na payag kan Coast Guard Station Albay alas 7 kan Agosto 11 kan ma-report sa inda na nawawaraan si Sir Frederick Villaneta, resident in VP Henry kan Barangay Bunker 1 matapos na maglawod gani din sa kadagatan na sakop sa Sitio Danlagan kan Barangay Bunker 1 Legazpi City. Gamit VP Henry ang blue na plastic barrel o jam na pigagibo niya VP Henry ining bangka. Matapos VP Henry ang nasabing report, tuloy sa nagunduktan in search and rescue operation ang mga personahes kan Coast Guard Station Albay, katuwang man ang Coast Guard Substation Legazpi. Nasabay pa ang BSP, CDRMO, ICRMO as in lokal na otoridad sa kadagatan na sakop kan Legazpi City maging sa Santo Domingo pagdaraning pang mga munisipyo. Alagad VP Henry, nagpalyar ining makuha ang nasabing persona. Kasuhapon VP Henry, poco mas o menos, alas 7:31 ni pagkaaga, kan makaresibir ni naapod ang Coast Guard Station Albay, hali sa agum ka na sabing persona, napigi-informaran na ito VP Henry nga gibong bangka sa dram, nahiling da VP Henry sa may parte ka na Barangay Kawit man ito Albay, kan sarong parasira. Kung kaya VP Henry, tulos man ining pasiringan o pigduman kan itong Coast Guard maan nito asin duman VP Henry na konfirmar na ini mananggal sa pigsasakayan ka na sabing persona. Nagkatarang oras VP Henry ang nakalihis alas 8:35 nin pagkaaga kasuhapon sana makaresibir manin apod ang Coast Guard mobile team Batan sa nagkaduwang persona VP Henry, residente ni kan Surok 1 kan Barangay Dapdap, Batan Island sa Rapu-Rapu. Kung sa minahiling sina VP Henry na lawas sa baybayon ka na pendang barangay, partikular na sa Surok 1 kan Barangay Dapdap, Batan Island. Tulos man VP Henry na pinagkonfirmar ini ka na sabing mga personahes asin ka na nakaretrieve VP Henry ni na mga pictures. Tulos VP Henry nagdalagan ang mga personahes kan Coast Guard Station Albay asin Legazpi dyan sa Barangay Bunker 1 asin positibo ini VP Henry na pig-identify kan agom ito baga VP Henry nagpasiring dyan sa stasyon na ito manangga sa iyang nawawarang Mr. Tabi VP Henry nakasulog nin itong na pantalon asin blue na long sleeve na t-shirt. Yan, oo. Katapad kay ni VP Henry, nagpagirongdong si Alcalde Hisham Ismail na kung duman sa mga parasira na hiling-hilingon man ang sitwasyon kan katubigan lalo na itong sa mga kadagatan kung sinta VP Henry ang magpapalawod para man masiguro ang silang kaligtasan at yun maibitaran VP Henry ang siring kaining pangyayari. Okay, oho. Yan VP Henry, ang mga dugang po pong informasyon hali sa luwas in Mustaza DCHB News. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Angel, sa mga baretang niya na pagkaaga. Alas 5, alas 5:30 na. Nin morning. Alam mo taroon mga headlines sa Lado Nacional. Hali po sa DCGB Newsbase. Nasa linya mga tugangan ng mga headlines kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Babalikan tapos to, todlangan mga wala. Tabi, Ronald, di naglaog, ha? Sige daw, go ahead, Paring Mar. Nawawala, hindi pumapasok. Yes, go ahead, pare. Hello. Yan, natagar hararumon, pare. Hararumon. Ang lalim. Wala. Di naglaog Ronald. Microphone niya nagamit ni Paring Mahal. Sa microphone naman.
Garo na-drain so gamit ko dyan sa newsbase. Suminabit ha. Na-drain garo. Na-drain. Garo naubusan. Nalingawan garo i-charge. Iyo kayo. O, sige na, pakiasikaso mo tabi, Ronald Gayan. Okay? Alright, headlines ko niyan. Pagpa-oktaba sa barangay SNSK election, sisinalang na sa committee hearing sa Kamara. Mandang social protection sa contract of services in job order government workers, ipinag-orden ni Presidente Bongbong Marcos. Oho. Leadership Fund, bako man illegal, alagad improper, sigong kay Senador Panfilo Lacson. Presidente Bongbong Marcos, daing aram sa pigsasabing 24 billion na Leadership Fund para sa mga senador. DepEd, pinagramdam ang mga empleyado na daing ipagsangla o ipagprenda an ATM payroll card. Pag-amendar sa party list system, nagbuo naman sa Kamara. Budget hearing para sa 7.2 trillion pesos na propestong pondo sa 2027, mapuo na sa mga sunod na simana. Danyos kan mga kalamidad sa agrikultura, madudoble na. Mantang patakot na pag-aresto sa mga Pilipino sa China, ibinulgar sa Senate hearing. Din the Chief Gibo Chudoro inapod na extortion as in blackmail ang lakdang kan China kontra sa sangkatos na Pinoy. Congressman Chel Jokno namundo sa paralangkawan ng boses sa impeachment court. Nagkapit ang DICT official, binalasa ni Secretary Henry Aguda. Yung dito mga headlines nyo na pagkagato dyan kang POS Enterprises, hanapos na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosat, Legazpi City. Basta radyo ay POS din yan, 24/7 konektado ko mo sa iman sa mundo. From Newsbase, Senator Mardila. Good morning. Thank you, Parimar, sa mga Newspaper front headlines. page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Headlines, mga tugang, ngunyan po nga daw. Hali po sa Newsbase kan DCGB. Sige daw, sandali lang tam. Apudan ta daw ang pag-asa, ngunyan po nga daw sa tuyang programa. Pag-asa. Yun, alas 5:36. Oras mga tugang sa DCGB. Ngunyan pongal daw na ini Friday ngunyan, di ba? 14 oy, sweldo sa ibang mga sangakan gobyerno. Sweldo man mga tugang sa iba. Friday the 14th, yan. Friday the 14th ngunyan, second day ngunyan kan Ibalong the Musical. Tama? Ibalong Z the Musical. Sige daw. Ringing lang ang pag-asa mo na for the meantime. Baka nag-forecast pa sa ibang estasyon. Good morning, Tabi, amigong Melvin. On the air ka na sa tuyang programa. Ano pang latest forecast mo niyan? Go ahead. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay ka ang DCGB. Sa ngayon na pet sa Agosto 14, 2026, saldaw ning Biyernes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Southwest monsoon o paros kang habagat, ang padagos na nakapekto sa interong Luzon asin sa sulno pang parte kang Kabisayaan. Dahil lang kayang digdis sa Kabikolan, makaka-experience ng bahagyang panganoron sagkod sa panganoron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pagdagudol. Ang paros ay moderato sagkod sa makusog na hali sa sorsulnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikolan magiging moderato sagkod sa maalon. Mantang temperatura pigila umampoon 27 sagkod 34 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:35 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 6:12 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:36 ng pagkaga. Inisinol bin Almohela reporting live. Halidigdi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Salamat, amigo. Mabuhay ang pag-asa. Welcome po, Sir Henry. Salamat. God bless po. Opo, thank you so much. Mga tugang, yan po ang latest daw sa kamugtakan kang panahon. Hali po mga tugang sa pag-asa. Alright. Mientras tanto, nasa linya mga tugang si Joshua Bino. Karagdag na istorya. Mga tugang niya na pagkaaga digdi po sa Morning Hirit. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Joshua, good morning Joshua. Good morning, DP.
morning sa mga paraan tabay. Na dagdag pa niya itong bareta, biglalauman na mas mapaparikas pa ang pagresponde. Kandaraga Municipal Police, Siringman, mas mapapadali ang pagtawang asistensya sa mga nangangaipong motorista matapos BP Henry formal ng buksan ang sarong bago na naman na Motorist Assistance Center na ipinwesto duman sa Barangay Anislag sa munisipyo Candaraga, Albay. Kasuod na, kana formal na ginibo ang blessing as in inauguration kana sabi ng Motorist Assistance Center na pinag-atinan enot ang Chief of Police Candaraga PNP Lieutenant Colonel Mary Grace Tagtag as nagatinderman si Mayor Vic Perete. Presente man si Albay Police Provincial Director Police Colonel Noel Nunez asin yaon man ang Regional Director kan PNP Bicol na si Police Brigadier General Erosito Miranda. Sigun sa pakitaguron kan DCGB News kay Chief of Police Lieutenant Colonel Mary Grace Tagtag, 24/7 o 24 oras tabi BP Henry na bukas ang nasabi ng Motorist Assistance Center na pwedeng dulokon kan publiko as in pwedeng dulokon man kan mga motorista na nangaipuhanin ano man na klase ni na asistensya. Sigun kay Tagtag, estratehikong lugar ang pinagbugtakan kay ni, partikular na dyan sa Barangay Anislag. Dahilan ta nakul naman ang masiserbisyuan kay ni, lalong-lalo na itong sa mga internal o harayo pang barangay dyan sa southern area kan munisipyo Candaraga, Albay. Siring man, mas mapapakusog kay ni ang presensya ng mga kapulisan dyan man sa Barangay Anislag. Mientras tanto, sa paagi kay ni, nagpasalamat man si Mayor Vic Perete sa pagsabi na talagang haloy naman na plano kan lokal na gobyerno na madagdagan ang mga kapulisan dyan sa Barangay Anislag. Dahil tayo ni ang pinakadakulang barangay kan munisipyo kan Daraga. Asin iyon naman ini ang nagiging kumbaga sentro na pinagdudumanan, nagsasaod ang iba pang mga residente kan mga pagtaraning na mga barangay. Ining Motorist Assistance Center talagang dakulang tabang sigun sa alkalde tangani ng igwatulos din marikas na maresponde in kaso alagade mantigahagad igwanin mga emerhensya na mangyari dyan sa Barangay Anislag asin iba pang mga pagtaraning na lugar. Sigun man yan sa dagdag pang paayag ni Police Lieutenant Colonel Tagtag, mas mapaparikas ang responde kaso oras na kukonsumoon sa pagbiyahe halimbawa hali sa sentro Candaraga pasiring sa southern areas kan munisipyo o mabawasan na yaw na naka-standby 24 hours ang mga kapulisan dyan sa ibinugtak na Motorist Assistance Center. Ang eksaktong lokasyon kay nagtabi BP Henry, kung halimbawa haling Daraga, ang direksyon mo going Sorsogon, sa to ining portion kan Tinampo, kataning sa nene kan Barangay Hall, asin kan Simbahan. Sabi BP Henry, ang dagdag pang istorya, aligid sa lawas with Boy Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mientras tanto, dumang kita mga tugang sa kinamugtakan ni Jomar Bien sa dagdag na report. Si Henry M. Ang lalaking... Hello Jomar, good morning. Pasok. Salamat, Big Henry. Good morning sa mga parantabay. Sarong kalibre 9mm pistol ang ipinag-surrender kan sarong punong barangay digdi sa malilipot pulis kasudma na badil basado sa mga autoridad iyuan nakapangaran sa ibang persona asin hinabasini sa sarok na sa naunang bita na persona nga nakalis na aldaw alagad na-recover kan barangay asin na sa kustodiya ninda. Sinda iyuan
ang badil iyuan na pinagsasabing nawara kan February 6 pa ngayon na taon. And dai masabutan na insidente nabawi ang badil o nakuha nakanto sa kustodiya kan punong barangay asin kasod ba surrender ini sa malilipot police. Kariba kan sarong 9mm na badil na ini ang sarong magazine na dinglaog pero may sarong live bullet man na pinag-surrender kasabay kay di. Mientras tanto sa Banuan kan Bakakay, saro man na suspektadong puser ang natitlo sa paginin drug by bust operation kan kalis na banggi na suspect na alias B-Boy, 29 anyos, na residente kan Bakakay na kumpiskara sa saya sa ginibong drug by bust operation. Ang sarong sasya kang pinagtutubulo na Cebu na may pisadang 0.8 gramo asin pitikarkulong may kantidad na 5,400 pesos. Yan pero mga informasyon na dito sa 1st District, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar. Sa report, hali po dyan sa luwas. Ngunyan pong pagkaaga. Madangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Yes, alright. Oy, sa mga may birthday po dyan, i-text na tabi. Papasadantan mga birthday greetings in the morning. Greetings lamang, mga tugang ngunyan pong pagkaaga. Para po sa Indogabos, tingnan natin. Sabi ni Madam Melinda Wee, good morning tabi sa Gabos na mga listeners. Yan, alright. At saka, good morning tabi, happy birthday kay Elma. Yan, pabati po happy birthday kay Elma. Happy birthday. Masirambaga sa ako na to. Masirambaga magkaon sa park dahil lang ta enjoy ang mga tao. Kaya lang kasuhapon nagkaon ako, may nagsusuro dalaga na ayam sa likodan kan tukawan. Makatakot na baka kung matungtungan mong bigla kagatong kakanayam. Yan, ha? May nagbabalaw bagagdang mga ayam dyan sa Piñaranda Park. Kasi do yan, paki-reparo daw tami nindo kung kasi taben mga ayam na yan. Mga ayam-ayamon. Dyan, mga ayam-ayamon sa Piñaranda Park. Pangyayari sa Maoraro. Sige po. So may sadiri kan pakiriparo, ha? Baka tabi makadiskuidoan sa indong mga ayam. Alright? Good morning, tabi Henry M. Regards da tabi sa mga taga-barangay, sandali lang. Mga taga-barangay, Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. Yan. Good morning, tabi. Mga taga Santa Misericordia. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. You're growing older now. You're growing older now. Alright, good morning tabi daw sa mga taga, madali lang ha, mga listeners natin. Goyeto Abante from Virginia. Daiman po nagbaga nag-work, sabi ni anito, i-reinstall lang app, wala man giraray ka mo sa app. Thanks ko. O sige po, taikuan ko na lang yan ha. Ipaabot ko tabi sa muyang mga busing, ano, na daiman da pala na-reinstall. Yung Ronald, naka-live kita sa app mo niyan. Nakalive kita sa app mo niyan. Yung mga spiga para plugging tao, dahil man na reinstall sa app, dugo, dahil man nakukuha kita. Marlene Yanson, pabati po from San Andres, Santo Domingo, Albay. Jen Estola, good morning daw. Josephine Alsaga, good morning man. Sabi ni... Ulitin siya ni, have a nice day from Ginubatan po. Marie Clavo, good morning. Elisa Fajardo, good morning Heriters daw from Gabawan. Eric Barado, Federico Oraye daw. Bueno, lads bueno. Pabati po si Nanay Nancy Tangway ng Sipi Daragalbay. Alright? Tess Delatori Marchan, asin sa mga gabos na katutok sa Morning Hit. Emelina Ludana from Bagong Bayan, Daraga Albay. Okay? Got a gift for you. So mga okay na, wala ito. Okay na, sige na. Solve na to, nabasa ta na tabi sa ibang mga comments.
in the morning. Happy, happy birthday. Mga tugang dili po sa tuya na programa. Okay? Happy birthday to you. Good morning, Henry. Older now. Hiraya o prime water, wala tubig sa right side kan Pag-asa. Ano na, permi na sana wala tubig. Masakiton man kamo. Yan, ha? Yung baga yan, sabiga para ang challenge dyan sa Hiraya water. Nagbagong pangaran, siyempre, iga po ki expectation kayan. Tabi ang publiko sa Indo, na mapapakaray tabi nindoan sa Indong serbisyo. Okay? And yet your image is still the same. Wala na ang grit. Wala na. Okay na. Wala na. Okay. Sige, good morning daw sa mga taga Kalayukay, Santo Domingo, Albay. Good morning, Tabi. Mga taga Kalayukay, nakatutok daw, makusugon da tabi ang radyo, ngunyan tabing pagkaaga. Okay? Growing older now. Growing older now. Happy birthday to you. Sige. Happy birthday to you. Okay, happy birthday lang sa kabos na mga nagselebrar kan sa itong sa indang mga birthday. Okay na? Sige daw. Di po kita mga tugang. Dagdag karaman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Dagdag karaman in the morning. Mga dagdag karaman, mga tugang ngunya na pag-aaga. Aram daw nindo naan sa pagitabi nin pagtunaw nin pagkaon. Kan sa tuyang mga organs na yaon po sa mga lawas, pirmi po yan mga tugang nagpapangsyon. Dahil ang databi sa micronutrients na yun nasasagap kan sa tuyang tula. Without healthy digestion, malnutrition may occur. And toxins, pwede databi na mag-build up sa tuyang lawas. Kaya baga pag ka baga natutunawan, malainon baga ang pamati, di ba? Pag ka po natutunawan, malainon baga ang pamati. Symptoms of poor digestion includes bloating. Anyan. Pag maluya, mga tugang sa imong panunaw, unan mga nangyayari. Ang sa imong tulak, pirming butog. Yan. Tabi, may gas. Yan. Indigestions, constipation. As in po, paglalo ng tao may naatake ang pagpirming pagala. Halimbawa nga, dahil ka ba dati nagbo-bloat ang sa imong tulak, tapos ngunyan pirmin na sa ng butog, tapagal ka, iyo databen, baka po dahil ka natutunawan in pagkaon. Kaya kay puan sana nabugtakan mga tugang nin mga ispay. Dapat pala may mga herbs asin mga harang-harang an mga ini tanganing magatabang databi mga tugang sa proper digestion nin tawo. Siring databi isa, anon mga nakakatabang na pwede mong isabay sa pagkaon? Oregano, uyog-uyogon mo yan. Oregano databi, basil, rosemary, ginger, anise. Hindi ko alam kung ano yung cardamom na ini. And others na ini databi pwede isabay mo sa pagkaon. As in sa pagluto, nagkakatabang databi yan para po madali kang matunawan. Yan. Pag ako pagal, mga tugang nafe-feel ko na sa kuyang tulak bloated. Medyo masyadong may paros yan. Pero pag i-relax mo sa imong sadiri, masiramon ang sa imong kakapasangaw. Yan po ang dagdag karaman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Dagdag karaman mga tugang sa morning hirit sa DCGB. Paningit sa morning hirit. Sige, sandali lang.
may mga missed call pala ako. Pasensya na po. Dahil ko masyado na kukuha. Nasimbag sa inyong mga apod ko niya na pag-aaga. Good morning, Henry. Nailing tagakasuhapon sa ayo. Ako man ang ganito nagpaayala kasuhapon. So, aki ko tabi pig. Ano yan? Father's duty. Yan, father's duty. Kasuhapon. Yan man ang sa ayala. Tabi, tamay mga big aral si kaso kita. Sige po, salamaton. Kaya lang, may kasug po ng text niya. Sabi kang text niya, titi noong kukutay ka. Titi noong kukutay. Kaya lang, gari supladuhon ka. Ang yari sa maoraro. Nadiskuido palugod kita. Titi noong ko ngayon kutay ka, kundi ngayon, gari supladuhon ka. Dahil man po, pag tininaw mo ba ko? Ala, di ba? Kung masa na po yan, pakapodkaan, misinterpretation. Yan, okay? Good morning. Baman ini, oh. Nagkapira-pira ng minataram ko yan sa Kuya Ronald, Paano nga yan? Dahil ka nag-uulok. Nailing, alam man kung naglakaw ako, nakaulok ako. Dahil man akong pig-ulokan. Diba? Baysa na, pag nasunod po, kibliton mo sana ako. Kibliton mo pa ako. Yo. Good morning, sir. Ano po ang Paksilika? Paki-invite po sa programa mo na tao na maka-explain about Paksilika. Si Mayor Crisel Baga, Congresswoman Crisel Lagman Baga, na kauron ta kaso sarong alaw. Dahil na Paksilikang iyan, mabugtak na biggest hub duman sa dating Clark Air Base, Pampanga. Yun po, regarding sa may mga manufacturing dyan, regarding AI, technologies, etc. Kumpiso databi ki 1,000 hectares. US-based databi yan. Mga tugang, kaya nagkorontra. Pero namin sun baga yan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., mga tugang duman po baga sa iyang zona. Diba? Kaya ilingon kung paano mga tugang iyan maasik. Anyway, gani, alanganin yan sa term ni Presidente Ferdinand Marcos. Pero na-mention niya yan eh. Mga tugang sa iya tabing zona. Ano minaging Hulyo? Okay? Ako na minaging Hunyo ba yon? Hunyo, Hulyo yon. Okay? Sige po. Good morning, sir. Good morning, sir. Ay pangyayari sa imo. Pipag-eskwela ka ko, nung pigigibo mo, o madali ang tabasaon ko muna ini, happy birthday mo na kay Emeline Maceda ng Purok 3, San Roque, Legazpi City, from Mayet of Orosite. Yan, ha? Hali tabi kay... Good morning, tabi, prima. Good morning, tabi, sa mga taga-barangay Orosite, ha? Happy birthday, tabi. Happy birthday kay Emeline Maceda, dyan po sa barangay San Roque, Legazpi City, ha? Purok 3, kan barangay San Roque. At saka good morning, kaya may King Reginaldo, dyan po mga tugang sa barangay Bangkiruhan. Alright? Happy birthday, Unay nag-text sa kuya ngunya na aga. Kung ano-ano nag-iskwil, yun mo Ronald, Good morning, sir. Hindi po ako makapag-concentrate sa aking pag-aaral dahil palaging nakikita ko ang crush ko sa campus. Pipag-iskwila kang ngunog ka irisipan mong kuro-crush sa imo. Kung ako pumailing ka sa ko, pudikitong ko ang singin. Rawayon ka. Kahapon nga po, nakasalubong ko siya. Nailing mo na ining Bob. Kahapon nga po, nakasalubong ko siya. Ang pugi niya. Iha. Now, touch your breath. Iha.
I hope Anong year ka na po? Anong year ka na po? College ka ba? Senior high school ka ba? O saan katabi? Sige daw. Senior high school ka? College ka? O saan katabi na? Anong eskwelahan ka? It takes mo do. Arog kayo niya, ha? Tabata maalas 6 na. Bako baga na esikaso mong ayusin mong pag-aaral mo. Ang mga crush na iyan, ang mga boyfriend na iyan, nandyan lang yan. Ang priority iha, kaya nga pinapag-aral ka ng magulang mo dahil dapat ikaw ay makatapos ng pag-aaral para sa iyong future. Bako na kung ano nagkaisipan mo na para kayo sa campus, pigkikilig ka. I see. Okay. O, arog kayo ni. Second year college ka palan. O. Asi kaso ang pag-school, ako na muna yan ang mga kurukas na dyan sa campus mo sa sarong private college, tabi. Wag na munang ganyan. Importante ang pag-aaral iha. Saka na yan na. Ako nga nagkaigo akong girlfriend Ronald, graduate na ako sa college. So, seryoso. Seryoso pala. Inda. Wag kang ganyan. Prioritize your study, okay? Importante yan. Wag kang, ang lalaki, nandaan niyang sa tabi-tabi. Di ba? Wag kang padadala sa mga kapugian ng ibang mga lalaki. Tandaan mo iha, hindi lahat ng pugi, hindi lahat ng macho ay tunay. Hindi lahat ng pugi, hindi lahat ng macho ay tunay na lalaki. Ayusin mo yan Kung akong parent mo, nadagitan ta kang sarawayon ka. Bakit di pag-eskwela ka, kung nagkairisipan mo. Hello? Hello po, BP. Good morning po. Ano sabi? Ano mong ibig sabihin? Bading? Silahi? Alin? Yung lalaking hindi tunay? Excuse me, parang ganon. Good morning po. Good morning. Akala ko, BP, sa tabako lang po ang problema ang aso. Pati pala dyan sa Legazpi. Marami ding mga asong gala dito, naglalakwat sa dyan, kung saan-saan pumapasok sa ilalim ng mga mesa na may mga kumakain. Ay, naku, BP, baka matuluyan ka po. Ay, gusto ko talaga iyan. Talaga, kahit dito po, kahit marami talaga pong aso. Ang problema, ang dapat ka dinahandan, yung may-ari, hindi yung aso. Yung may-ari. Opo. Ay, balak ka dyan. Bye-bye. Ay. Happy Friday. Happy Friday po. Ay, nako. Ako daw medyo napikon-pikon ako sa imo kang pag-eskwela kang ano nagkairisipan mo na pumailing ka sa kuya ta pwedeng madagitan ta ka. Hello. Happy birthday po kay Vice Mayor Mark Aguas ng Santo Domingo. Birthday daangon niya ni Vice Mayor Mark Aguas. Happy birthday po. Hello. Hello, BBP. Good morning po. Good morning po, sir. Ano po yon? Ano po? Ay, lumagkinini. Yung nga ni, pipag-eskwela. Marayane. Ano man sila? Sarap ka ba? Sarap. Gatungiro ka man. Ikabigo. Kung sa pag-eskwela, ang binurat ka na sa baka mo lamang ngayon sa imong hiyahanap. Lato sunta kang salbatada kapag kagaga sa imo. Kapag mo, progress pa. Ay, parang ako nga ni. Ikabigo, nagkakrush ka man sa campus keto ka nag-eskwela ka? Ako dahil lamang ako. Pampagalan sa pag-eskwela. Dahil lamang akong nakrasaan. Ba ako ba mag-crush mo ka panahon? Ganado ko ba niya? Mahilig ko yung crush mo. Mahilig ko yung panahon. Ganado na ako mag-eskwela ka. Hindi ka rin. Solve ka na.
Pako na mag-restan tayo mo. Ipag-eskwela kitultol. Pag na grabe. Ay, nako. Okay. Sige, migo. Grabe na. Okay. Pait pa sana pala. Mong hanap mo. Sige, bye-bye. Hindi man mag-eskwela pagkatapos kang panaranit. Ay, iba man talaga sa imong advice na latusunta ka dyan na. Sarawayon ka. Okay. Bye-bye. Mag-eskwela po. Mag-eskwela. Okay, sige. Okay, amigo. Salamat. Good morning, Tabi, sa mga teachers daw dyan sa Ibalon Elementary School. Ibalon Central ito eh. Di ba? Ibalon Central Elementary School. Good morning, Tabi. Paki-extend our birthday greetings to RD Cynthia Perdiz ng PSA from LGU Legazpi and City Civil Registrar. Oy, birthday pala ni Madam Cynthia Perdiz ng PSA. Director Cynthia Perdiz ng Philippine Statistics Authority. Ha? At saka good morning daw kay, kumusta ang kumunaning sa kuyang listener o dyan sa mga taga-BDO? Ay na nga ni, so taga-BDO Tabi na listener ko dyan. Good morning Tabi kay Madam. Ay na ito. Madam. Si Madam. Salbatanang pangyari sa Maabaka. Si Madam. Ayun na ito. Nalingawang ko. Madam, sorry po. Nalingawang ko. BDO Rotonda. Pasensya na po, Madam. Aram mo nagdadangog ka niya. Pasensya na po, Nasabat ko kanarong alaw dyan sa Ayala. Nalingawang ko talaga, Madam. Dahil kumatandaan talaga. Pasensya na. Dapat talaga. Ay ko nga na ang kamidbid na ang notebook niya, anak pero nasa bulsa. Pag may nagkauron, si surat niya. Nalingawang ko. Hello? Hello, baby. Oo. Tipuan mo nag-arikijing kumilo ba? Dahil, ang gaya po ang kukuha sana. Baka nakita ka sa hapon. Ballpen po na papel sana, pang surat. Tag-urong pa sa kita ka sa hapon. Oo. Nalingawan mo na tulo sa mga araw ka ng mga taga-bangko. Dahil kagilingawan. Natamakotang ka, malone. In the future references. Future references, Pwede utangan. Pwede utangan. Padadagitan sa'yo mo, bahala ka. Nalingawan ko talaga si Ay, kumatandaan talaga. Okay. Igwa akong kamidbid. Si Prima na Marivic Maseda kan Kamalig yan. Prima, good morning Tabi Prima. Diyan sa Kamalig. Yan sigurado amigo. Boda si Joe Torrigosa. Yan. Boda si Angel. Ano magagumini? Si Ma'am Josephine and si Sir Angel Torrigosa. Good morning sa mga taga-Pinarig. Migo. Sige, basta jing ko bilo ba pag ningawan. Yung garmig plano ang kuna. Kundi, mas maray may gusto kuhan. Mas maray sa liver aid. Sa liver ganyan ako masais. Awin na. Okay, sige. Bye-bye. Sige, bye-bye. Bye sana. Mada. Pasinsa na. Nalilingawon talaga ako. Ay iba man ini Madam Melinda, si Madam Love. So taga video is ini. So listener ko ini si Mrs. Love. Nalingawang ko sa apelyido. Paradango ko ito So taga dyan sa video SM. Iba po ini. Dito sa video Rotunda. Pangyari ba da? Si Love na basta. So ang parent niya bulan sa iyang bilog na pamilya. Buda si Mr. and Mrs. Madam. Ay, inda. Marinaga nga sa'yo, primo. Ma'am Ruby. Good morning, Ma'am Ruby. Gurang ka na ngayon. Ay, ako ko po yan. Ano yung ko na tabi na ako yan, Ma'am Ruby. Tabi, iyo. Ay, mabarita na kita. Dahil bali, pag nasabat ko na lang gaya ito si Madam, bata, igap ako sarong paradangugon.
na taga UST, UST, dapat talaga pigusurat ko. Bale, sa masunod na naman. Ang mga bareta, susunod na. Mga tugang sa morning hirit po. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. Alas 6, Gis. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya at sa indong tagapagbareta. August 14, 2026, suya pang headlines kan mga bareta. Governor Rosal nagalaom na magkakaigwan ng special agma analeko 3-year diploma courses na pig-officer contest sa Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. May available pang slots sa lado nasyonal. Pag-oktaba sa barangay as in SK election sinalang na sa committee hearing. Social protection sa contract of services and job order sa government workers pinag-order ni PBBM. Sa ibang nasyon, Iran mas magiging agresibo bago ang US midterm. Business News, collection kan BIR sa primerong 7 bulan ng taon sumidabra sa 2 trillion pesos. Sports News, American businessman na si Josh Kushner as in dating Disney executive na si Bob Iger binakal ang Los Angeles Lakers sa kantidad na $12.5 billion. Health News, mga eksperto nag-apilar sa publiko na iprioridad ang ear and hearing care.
Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. May available pang slots para sa mga interesadong magkuhan in 3-year diploma courses na pinag-officer kan Technological Education and Skills Development Authority o TESDA sa Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated o SLTC 5 sa syudad ni Legazpi. Inang kinumpirman ni SLTC 5 Marketing Director Jansen Gonzales sa DCGM News. Sigon kay Gonzales, libre ang tuition fee as in may allowance man na itato ang TESDA sa mga kwalipikadong estudyante. Kay bahan sa mga kursong pig-officer kan ang Travel and Tours Operation, Hospitality Technology, Cybersecurity, Technology as in Software Technology. Sinabi ni Gonzales naman po ng klaseng niya na bulan din Agosto, ang mga pwedeng mag-apply iyo ang mga high school graduate, alternative learning system o ALS, graduate as in college undergraduate na interesado as in kayang tapuson ang 3-year diploma course. Mientras tanto, para sa mga abot mag-enroll, pwedeng magbisita sa SLTC 5 na makukuha sa Ramon Santos Street, Barangay Peñaranda, Legazpi City. Bukas ang eskwelahan po Lunes sagkod Sabado, alas 8 din aga sagkod alas 5 nin hapon. Yung qualification po natin, dapat itong graduate ng ALS na going to college, pwede po mag-avail nito. Yung old curriculum natin before, nag-graduate ng 4th year high school dati. Ngayon, pwede din po sila mag-avail nito. Basta may present po yung card. And then ito yung mga nag-aaral po ng college na, second year college, tumigil, and then gusto mag-avail nito, pwede. Ang bawal lang po dito natin is yung graduate na ng 4th year college. Si SLTC 5 Marketing Director Jansen Gonzales sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, naglaon po si Albay Governor Noel Rosal na magkakaiguan ng Special Annual General Membership Assembly o Agman Aleco sa entrevista kan DCGB News sa Gobernador. Sinabi kay ni nag-aalat ang gobyerno probinsal na i-report kan Aleco ang manungod sa mga utang, system loss as in iba pang problema sa kooperatiba. Sigon kay Rosal, importante ang report ng aning maaraman kan probinsya kung ano ang mga kaipuan na suporta asin tabang kan Aleco. Ganaman indon kang gobernador na bakausan ang rehabilitasyon kan mga substation. Anda patutukan para mapakaray ang serbisyo kan Aleco kaipuhan man sigon sa iya na maresolbe ang iba pang mga problema na kinakampang kan kooperatiba. Kailang kasunod hindi ka piagad ka sa enda para matabangan ta. Tama kung masa na ang kaipuhan kang Aleco mag-rehab kan mga substation kay buwan na pa so outrun Aleco especially so system loss na mga dapat i-report sa nila kung paano ito matabangan. Hopefully makapag-ibugan ng special agma para mailikan mga ano. Tingog ni Governor Noel Rosal sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, Al Armario may dagdag na report. Dahil nagsasawa ang gobyerno lokal kan Legazpi na ipasabot sa publiko na dahil magparatrapok ng basura. Siring sa pangapodan ninda Congressman Attorney Pido Garbin Jr. kanako Bicol asin ni Mayor Isiam Ismail bawalan bagla sa Legazpi. Sa mga pagtiripon kay puwan pang ipasabot ini. O hapon sa pagpoon kan show Kanibalong the Musical, tigpasabot giraray ang disiplina sa pagtapok ng basura. Dahil sa eksperyensya na sa darakulang pagdiripon, siring kan concert, basura, walat kan mga daing disiplina. Kaya dahil mga nagsasawa ang gobyerno lokal sa kampanya sa mga pagdiripon, laoman na ang napadagos na pagiramdom na bawal ang bagla sa Legazpi. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, mga health officers kan probinsya asin Legazpi Health Office maghaharong-harong sa mga barangay kan Legazpi. Paren ala sa detalye.